Шумашнаны 2 саат қыдырдым. 2 саат. Мені есе қабатлы қалдым. Мен барып баларына бақайым. Сон, достлар, есті тілінде не яптыңыз? Мен дүнізге бардым, ялдамаға өгірендім. Мен де дәрші яқшы, бетамға мұсафырлікке бардым. Гүзел, мен де вақытыны шен кечірдім. Амма... Не әл, не олды? Керчек десем, тым-тым ойыны өгірінмеге естейім. Керчек ма? Бұ ағыр бір ойын. Не әл, бақ не таптым. Бұ әвчік бетаның өвіне ұшай, бақ. Бұл фоторесімнің қандан таптын? Тым-тым, Қырым татар халық ойыны фоторесім Фрэнс Браун. Керчіктен, бек ошай. Бита, бита! Бұл ойыны сызын, кім бұл қыз чығы? Ана баққайық. Ааа, Эвамызның азбары да бұл балылар. Бұл қыз чықыны да бек яқшы таныйым. Ах, Аллам ярабым.